Agarramos la fascia y estiramos y hacemos una tracción. Hacemos esto, volvemos a repetir y traccionamos. 1. Ahora vamos hacia el lado derecho, izquierdo y hacemos una tracción. ¿Ok? Vamos para el otro lado y hacemos la tracción para el otro lado. Y otra vez una tracción más hacia abajo porque queremos que el órgano descienda, como puede ser el útero y también la vejiga. Entonces agarramos bien la fascia y hacemos una tracción. Ok. Ahora vamos a traccionar la parte muscular. 1, 2. Vamos para el otro lado. 1 y 2. Bueno amigos, eso sería todo. Es una parte de lo que es la terapia para prolapso e incontinencia urinaria. En caso de los varones sería para la próstata, ¿ya? Hay más maniobras, hay otro tipo de movimiento, pero quiero hacerles ver que así se trabaja. La chica está boca abajo, esta es una tabla de inclinación, lo que nos permite que la gravedad haga descender los órganos internos. Y eso sería todo. No olviden compartir, comenten para saber su opinión y denle like. Gracias, saludos.